Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla yine sizinle birlikteyiz ve sizin bize yazmanızdan, bize soru sormanızdan, yorum yapmanızdan, beğenmenizden, paylaşmanızdan ya da rahatsız olduğunuz şeyi, farklı düşüncelerinizi paylaşmanızdan büyük keyif alıyoruz. Lütfen devam edin. Bu bize daha çok istek veriyor. Yakınlarda okuduğum bir kitapta bir metin dikkatimi çekti. Homeros'un Odysseus isimli hikayesinde Sirenler Adası diye bir yerden bahsediyordu. Şimdi denizciler o Sirenler Adası'nın yakınından geçerken oradan bir çok güzel şarkıların, çok güzel müzik seslerinin geldiğini duyuyorlar. Ve o kadar çok etkileniyorlar ki o müziğe doğru gitmek istiyorlar. O şarkıyı daha yakından dinlemek istiyorlar. Ama bu bir çeşit bilmedikleri doğal bir tuzakla karşılaşıyorlar. Kayalara çarpıyor gemileri ve çoğu hayatını kaybediyor. Bu durumda Odysseus gerçekten çok merak ediyor. Ama bu müziğin etkisi altında kalmadan nasıl müziği dinleyebilirim, nasıl mürettebatımı koruyabilirim diye düşünüyor. Ve aklına çok güzel bir fikir geliyor. Diyor ki biz oradan geçeceğiz. Ama şöyle olacak. Gemideki bütün gemicilerin kulaklarına bal mumuyla bir tıkaç oluşturup yerleştireceğim. Böylelikle siz duymayacaksınız ve işlerinizi yapacaksınız. O zaman onlar soruyorlar. Peki sen hem dinleyip hem de bir kaptan olarak nasıl bizi oradan koruyacaksın dediğinde diyor ki bu büyük direğe beni çok sıkı bir şekilde bağlayacaksınız ve ağzımı da kapatacaksınız. Böylelikle ben kulaklarımla o sesi duyabileceğim ama size herhangi bir şey söyleyemeyeceğim için ve bağlı olduğum için hepimiz bundan korunmuş olacağız diyor. Ve gerçekten dediklerini yapıyorlar. Ve o müziği duyuyor. Merakını gideriyor. Ama herkes bu hikayeden bir şey alıyor. Aslında ben bu hikayeden insanların hayatı nasıl sürdürmeleri gerektiği konusunda birçok ders çıkartabileceklerini düşünüyorum. İnsanlar genellikle çok fazla düşünmeden, çok derine inmeden ve etraflıca, farklı gözlerle, farklı perspektiften bakmadan kararlar aldıklarını görüyorum. Halbuki insan aslında kararlarıyla insan oluyor ya da kararları insanın hayatını belirliyor. Burada Odysseus ne yaptı? Gerçekten bir şey merak etti ama hayatını tehlikeye atmadı. Ve kendisiyle birlikte olan insanların hayatını da tehlikeye atmadı. Tedbir aldı, düşündü, planladı, gerçekleştirdi. Hiçbir sıyrı kalmadan oradan çıktı gitti. Siz kararlar alırken ne yapıyorsunuz? Kutsal kitapta bilge bir adamın Süleyman'ın özdeyişlerinde 3. bölüm 5 ve 6 arasında bütün yüreğinle Rab'be güven, kendi aklına bel bağlama, her işinde onu an, o senin yolunu düze çıkartır diyor. Ve biz insan olarak bir saat sonrasını hatta bir dakika sonrasını bilemiyoruz. Ama Tanrı bize hem kendi özelliklerini verdi. Bizimle birçok şeyi paylaştı. Akıl verdi, hikmet verdi, sözünü verdi, sezgi verdi. Aslında biz doğru kararlar alabiliriz. Ama bütün bu doğru kararları alabilmek için kendi istediğimizi yapmak yerine ya da kendi düşündüğümüzü gerçekleştirmek yerine Tanrı'ya sormamız ve Tanrı'nın bilgeliğine dayanarak hareket etmemiz daha doğru olur. Nerede yaşayacağım? Ne iş yapacağım? Kiminle evleneceğim? Ya da neyi hayatımda değiştireceğim? Kiminle arkadaşlık yapacağım? Ya da işi yaparken nasıl davranacağım? Okuyorsam, akademisyensem ya da başka bir meslek içindeysem kararlarımı nasıl vereceğim? Gerçekten Odysseus gibi düşünmek lazım. Disiplinli bir şekilde düşünmek lazım. Planlamak lazım.
tedbir almak lazım. Ama bütün bunları Tanrı'nın yardımıyla yapmak lazım. Galatyalılar 5:16'da diyor ki ruha göre yaşayın, o zaman benliğin arzularını asla yerine getiremezsiniz. Eski anlaşmada İbrahim ve Lut arasında böyle bir seçim anı, karar anı ile ilgili bir hikaye okuyoruz. İkisi birlikte yola çıkar ve artık çobanları, çalışanları birbirleriyle çatıştığı için en sonunda İbrahim der ki sevgili yeğenim gel biz oturalım da bir karar verelim. Ne yapalım? Bak ben ilk seçim hakkını sana veriyorum. Sen seç. Ne tarafı istersen o tarafı al. Ben işte bu ülkenin şu kısmında yaşayacağım diyorsan o taraf senin olsun. Senin seçmediğin yer nereyse ben orayı isterim. Tabii ki Lut genç bir adamdı ve Tanrı'ya sormadan, Tanrı'nın önünde durmadan sadece kendi benliğine, kendi gözüne, kendi keyfine, işte kendi aklına göre ben burayı seçiyorum dedi. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Seçtiği yer Sodom ve Gomorra'nın olduğu yerdi. Ve o kadar kötü bir yer, ahlaki açıdan o kadar kötü bir yer seçmişti ki Tanrı orada doğru insanlar bulamadığı için onları cezalandırdı. Fakat İbrahim Tanrı'ya baktığı için, Tanrı'dan hikmet istediği için ve Tanrı'yla birlikte hareket ettiği için gerçekten Tanrı'nın bereketlerine sahip oldu. Siz kararlarınızı neye göre veriyorsunuz? Gerçekten Odysseus gibi düşünüp, planlayıp, tedbir alıp ve kılık kırk yararcasına değişik eleklerden geçirerek mi, Tanrı'ya sorarak mı ya da kendi çıkarlarınıza göre mi, neye göre veriyorsunuz? Bu konuda sizin görüşlerinizi almak isteriz. Lütfen bizimle paylaşın ve bütün hayatınız en doğru kararları aldığınız ve en mutlu bir şekilde yaşadığınız bir dönem olsun diye dua ediyoruz. Tanrı sizi korusun.